Selanjutnya, Mak. Yang kaduo, mancancang balandasan, atau tu, malompek basitumpu. Ah, baliak ka kito basamo baliak sabagai warna warga, warna kehidupan warga Minangkabau. Apo pun yang kito lakukan di dalam hidup ko, harus punyo landasan pikiran yang paling hebat. Mangkonyo, malompek basitumpu. Tantu di awak tampek awak bapijak. Kalau awak basitumpu, kan ado tampek bapijak ko. Ya. Buruang. Nyo basitumpu dari siko kan tampek bapijak ko. Ya. Tantu dinyo tampeknyo bapijak, kama sasaran tabangnyo. Malompek situmpu. Kalau nyo mancancang, pasti ado landasannyo. Kalau indak tu ka batu, kapaknyo maja lah nyo, payah masak. Iya, iya, iya. Satu, secara fisik. Tapi ado dasar pemikiran nan harus dikamukokannyo. Baiak untuak basamo, baiak untuak kaumnyo surang, baiak untuak saparuik dinyo, baiak untuak nagari. Malompek basitumpu. Jadi kalau kini, tu, ado landasan bapikir lah. Ado pola berpikir sabalum kato nan ampek dinaiakan. Awak ka mangecek jo gubernur. Tantu awak buek landasan awak dulu, a nan ka dikecek. Oh, ndak sumbarang sorong sajo doh. Ndak sumbarang sorong doh. Samo kato mandaki. Kalau kato mandaki tu harus awak persiapan sajancak-ancaknyo, a nan ka awak dakian kato. Mangkonyo malompek awak basitumpu mancancang balandasan. Walaupun pituah lain mangecek, cancang talerek jadi ukie. Ah, iyo. Ah, ko kan ciek lo kasus. Iyo, ko lain lo kasus ko. Bakeh awak mancancang ko, awak mambuek tali bajak umpamonyo, Iyo, iyo. atau singka bajak, kan balandasan tu. Iyo. Beko landasannyo ko akan rancak lo bantuaknyo, dek karanyo tadaek. Talerek. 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 Ndak tadaek doh. Yo, talerek. Kalau di urang di sabagian nagari, nyo tadaek. Yo. Kalau tadaek, sinan so taruih. Yo, abihnyo. Yo, abihnyo. Putuih. Jadi, apopun yang dipabuek, apapun yang dilakukan, harus ado disebut dengan landasan pikirnyo. Landasan bapijak. Oke, oke, oke. Oke, sweet step. Kalau urang dahulu mancari minantu, nan batu tapak ko cari dahulu. Landasan bapijak ko ah. Iyo, iyo. Kok si anu tu kan dipinang piak. Sia ko lah ayahnyo deh. Kama ayahnyo tu bayah. Mamaknyo sia tu. Sia lo mamak nan digantian solon iko. Tu mancarian tampek situmpu urang tu mah. Oh, mancari kejadian di balakang urang ko pun adolah sebuah mancancang landasan. Landasan. Ndak amuah sumbarang ambiak sen doh. Ndak. Bibit, bebet, bobot, jaleh. Ya. Ka diambiak jadi bundo kanduang. Ya. Induaknyo balaki tigo kali, tu ndak sah anak jadi bundo kanduang. Iyo, iyo. Taragak anak jadi bundo kanduang. Induaknyo balaki tigo kali. Iko andasan namo ko mah. Iyo. Mancari andasan namo ko mah. Iyo. Malakukan sesuatu dengan sebab nan pasti. Iyo. Acek lai nan jadi topik di kawan amak batanyo patang ko. Bundo kanduang maambiak laki urang. Tu kan ndak bapiciak ka jangek baraso ka hatinyo tu doh. Laki urang diambiaknyo. Hanyo sah lo jadi bundo kanduang. Jadi, ada hal-hal nan di lua garih itu tu, nan dilakukan urang kini seolah-olah iko lah halal sebenarnyo. Ha, ndak. Dek karano tadi tu ya, dek ulah mancancang indak balandasan. Kalau lai balandasan, bibit, bebet, bobot, apo pun diukua. Sajak dari saibu Ya. sampai ka nagari. Ya. Kaum, nenek, sanenek, sagalo macam. Ya. Harus pakai pola itu awak. Sahinggo dapek nan paliang rancak. Dapek nan paliang rancak. Iko kalau kito baok ka pamilihan. Iya. Kalau dibaok ka dalam ka pamikiran tadi, kalau ilmiah, mangko bab 1 barang ko. Iya. Sasuai jo carito anu ko. Kalau ilmiah ko, abstraknyo tu. Ah, iya, iya, iya. Abstraknyo tu jaleh liniernyo sampai tamaik lah. Jan banyak bana subjudulnyo. Ya, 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 ya. Kalau urang S2, S3 kini kan, Kalau urang-urang Minang ko kan subjudul ko paling banyak dia. Ya. Nyo ndak buliah banyak subjudul. Banang merah dari tulisan di ateh tu sampai ka bawah tu jaleh. Ah, kalau banyak subjudulnyo, Ayo bacabang. Iya, umpamonyo, alah Amak datang ka rumah Sutan Khalifah, lah maota sawah baa kini, anak lah baa sakolahnyo, sagalo macam. Sadang tananang bana datang, paham tibo ka barek. Dalam tananang tu bana tibo. Ah, itu mah Sutan Khalifah, ah. Lai pitih ka tangah 2 juta kini. Ah, ko lah subjudul sawah urang ditanyoan tadi. Lagu rendonyo banyak. Iya, iya. Ah, itu Iyo, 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 iyo. Ndak masuk ke dalam topiknya tu. Iyo. Berarti iko perlu penegasan, Mak, bahwa sagalo sasuatu apo yang ka kito lakukan harus ado dasarnyo. Iya. Harus ado pola awalnyo. Iya. Kalau sabuik ka agamo, asbabun nuzulnyo ado, sabab akibatnyo ado. Iya. Kemudian kalau dibawa ke kehidupan sosial, mangko bagali dulu bibit bebet bobotnyo, Iya. baru baagiah batonggokan tanggung jawab ko. Ah, baru batonggokan tanggung jawab. Kalau indak, ai dek indak baandasan, ah, tu kejadian kecek Mak dih. Kejadian-kejadian yang mungkin di luar nalarnya tajadinyo. Iya. Bagai cek Mak seorang bundo kanduang di titik yang berbeda melakukan hal yang indak patuik dibacoan. Iya, dibaco. Itu jadi tu. Iya. Yo, ado bundo kanduang ko nak maambiak laki urang ajo. Ya, ndak usah bundo kanduang. Mamak, tantu ndak bisa lo tutuik muko doh. Ndak. Banyak pulo niniak mamak ataupun mamak yang terjadi tu. Ya, landasan pemikiran dalam kaum untuak maangkeknyo ndak lah jaleh. Akhirnya mamak tu tapanjek di rukam baduri leh. Itu kalau landasan tampek pijaknyo. Iyo. Tapi kalau landasan tampek mamiliahnyo? Iya, landasan tampek mamiliah ko kan landasan pertamo tu kalau kini kan sidik tablig amanah patanah. Pado dirinyo. Pado diri urang nan ka dipiliah. Dirinyo kah? Ah. Ah, tapi pado urang nan mamiliah, harus ado lo yang lain. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Sehinggo intinyo andasan tadi gunonyo untuk itu. Untuk itu. Ah, oke. Nan terakhir ko, Mak. Nan terakhir, ndak ka gadang baniah di pasamaian. Sabalun Mak jalehan. Ah, ko memang duluan sek. Mak, iko kadang dipakai di urang untuk pi marantau, Mak. Keceknyo, ko sabab kami pi marantau. Apo kok iyo mode itu indak, baa, Mak? Minta tolong surahan, Mak. Kalau diubuang jo kato rantau, ndak saronyo batua. Ah, baa caronyo? Tapi ado urang marantau nan bantuak itu. Jadi, ndak sadonyo urang marantau tu karano bantuak itu sababnyo. Tadi jolong duduak Mak lah mangecek. Ya. Di kampuang Amak, kalau urang dahulu bajak pado jawi, sudah banikahan lagi, pailang marantau yo. Awak ndak buliah baua kini ko, ndak buliah bacampua. Jadi, indak sagalo urang Minang nan pai marantau, itu dek sabab nak gadang, ndak gadang, nak nio gadang baniah. Ndak itu ko dio, ndak itu sajo. Sabab memang banyak urang mangecekan garundang ndak gadang di kubangan. Baniah indak gadang di pasamaian. Artinyo, nan baniah tu, nyo diasak ka sawah mangkonyo bisa gadang. Batua. Garundang ndak gadang pasamaian. Kalau ndak gadang aia tu, ndak ujan labek ari tu, ndak kan pindah garundang itu ka banda. Ya, batua. Karano tacakuang, wah. Tacakuang. Artinyo apo? Taunyo urang Minang tu hebat, nyo lah kalua dari nagarinya. Ko pituah ko. Iyo. Kan nampak gadang urang tu. Ya. Yo cadiak sen. Taunyo bilo nyo lah pulang, berhasilnyo di rantau, nyo ado pembaruan kecil-kecil di kampuangnyo. Ya. Nampak gadangnyo. Batua. Tapi kalau dihubungkan jo marantau, jo marantau, indak sadonyo urang Minang tu marantau gara-gara nio gadang baniah tadi. Nio gadang baniah. Karano bakecek Mak tadi, ado jo urang marantau dek sabab sesuatu. Sabab sesuatu. Malah mintuo panyabuik kuciang se marantau jo urang. Kuciang nan nyo arak, ya, marantau jo urang. Awak pulang dari rantau babini, tibo di babini di kampuang, di rumah se lah mandok 6 bulan. Ya. Atu mintuo mangoceh lai mah. Kuciang nan sikua ko gilo mamain di suduik dapua, ndak pandai mancari makan kalua ke lakian ah. Atu marantau liak tu? Ah, marantau. Minantu surang lalok, labiah lalok-lalok ayam. Jadi, memang Nan jaleh tu perantauan nan secara hakikat Minangkabau tu adalah untuang rugi. Kalau iko ditampuah, apo untuangnyo? Kalau indak ditampuah, apo ruginyo? Kalau iko disuruikan, pokoknyo bicara untuang jo rugi. Ya. Makonyo urang Minang disabuik urang lua, urang Minang ko urang pedagang nyo urang. Iya, iya, karano maetong untuang rugi tadi. Untuang rugi untuak badan, bukan rugi pitih. Iya, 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 iya. Mau untuang rugi badan. Mangkonyo ado pitua, kalau mancari untuang rugi badan tu, bialah sunu tabanam asa tanduak makan. Iya, iya, iya. Nyo barentet tu, awak jaleh pitua jo pitua. Panjang itu. Panjang itu. Tapi yang pasti giko, Mak, bahwa indak ka gadang baniah di pasamaian, pado hakikatnyo mandorong semangat. Semangat ko? Ya. Karano kalau pado sifat, pado kenyataannyo, awak caliak lo baniah ko di dalam pasamaian, di situ senyo. Ampek incek, bah. Iya, alun sampai agak setinggi ko lah kuniang ah. Iya, nyo ado nan babuah beko. Iya, iya. Agak 4 incek padi se, 6. Iya, iya. Lah amak caliak tu. Nyo amuah tu ko jadinyo tinggi, iya, tinggi, iya. Singene. Agak babuah agak enam rangkai se. Iya, iya. Nan ka babuah mode di sawah indak tu? Oh, ndak pernah. Nan ka tinggi satinggi di sawah indak tu doh? Ndak. Tapi mangkonyo bisa tinggi baniah, wah. Mangko pindahanlah ka sawah. Pindahanlah ka sawah. Di saat itu, barunyo akan berkembang. Baru tahunyo basonyo iyo gadang. Oh, iyo gadang baniah tu kironyo, kalau lah diasak, eh. Yo, kalau dicaliak se, Mak. Iko kan paham, ya. Tanah nan laweh, tanah pasamaian tu bagi si baniah kalah gadang. Bagi si baniah. Ya. Tapi kalau dicaliak pado sifatnyo, kalah samo tinggi, rapek, manyudu se sado tu ah. Ya. Bagadincik je dalam. Ya. Ya, sakuaik-kuaiknyo, tinggi tagaknyo, ya sagitunyo tu. Ya, kan itu persoalannyo nan manyabab urang pai ka rantau. Nyo lah bagadincik di rumah tanggo. Ya, ya, ya. Supayo nyo gadang nyo kalua lai. Supayo nyo tahu, supayo nyo hebat. Oh, hebat awak, uji kalua. Makonyo baliak ka sasaran tadi. Ado di dalam sasaran tu, kalau santiang awak mangaji di sasaran, test case-nyo musajik. Ya. Kalau santiang awak basilek di surau, test case-nyo galanggang. Kalau santiang awak barandai, test case-nyo galanggang. Diuji, santiang awak pidato adaik, test case-nyo ka dalam alek. Jadi, kalua awak dari lingkungan kecil ko, itu pituahnyo, indak gadang baniah di pasamaian. Tamasuak giko, ko ado pandangan urang, Mak, bahwa tanah Minang ramah hanyo untuak baniah, kecek. Ko kritiknyo ko yo. Ternyata tanah Minang ko hanyo ramah untuak baniah, tidak ramah untuak padi. Makasuiknyo apo? Di pasamaian ndak ka gadang-gadang samo apo. Tapi mangko itu harus kalualah nyo dari tanah Minang, sahinggo kaluanyo di saat itu nyo baru jadi padi. Iya, itu kan. Batua ndak pandapek kau? Batua tu, cuma skop pikirannyo dek Minang laweh bana tu. Kalau dek amak kalua dari nagari. Ah, sagitu se lo. Ya. Lah aman ko? Lah aman tu. Dari nagari A ka nagari B sajo. Alah jadi awak tu. Lah bisa diadu tu. Lah bisa diadu tu. Lah bisa awak gadang nampak. Iya. Kan, taruhlah dari ciek nagari batehnyo. Iya. Iyo, manggungguang bau tabang sano teh. Santiang bana nyo tibo siko. Apo lai kalau awak pakai kalua tanah Minang. Iya, satu. Nan kaduo, mamak kalau pilik ka kamanakan, di ma nyo ka marantau, kalau pilik kamanakan nyo ndak gadang. Buliah caliak 10 profesornyo, ketuanyo Mister Ang, Cino tu. Ya. Mancari pitih di tanah persumpahan ko, ya, harus maagiah ka kamanakan walaupun 1 banding 100. Ya. Kalau ndak maagiah kamanakan, kekayaan habis. Adi Sididong habis dek sayang ka anak. Mancari pitih sajo di Minang ko, harus maagiah ka kamanakan. Adek mamak nan kurang aja ciek-ciek, lah di tangan kamanakan arato pusako. Barangguian. Barangguian ko. Jadi, gadang mamak dek kamanakan mah. Tuah mamak, tuah mamak. Tuah mamak atau gadang mamak dek kamanakan. Kalau santiang mamak mamimpin kamanakannyo, nyo tasabuik dek urang si anu tu yo, nah. Ndak tagili dek awak. Tapi kalau si anu tu, ndak elok cek lah. Ha, jadi, ko terlalu luas lah anunya. Dan iko ndak yang kemudian mandorong, ko pertanyaannyo yo, lai ndak iko nan kemudian mandorong urang Minang tu merantau jauah, bukan hanyo sekedar merantau fisik se, bahkan pemikiran pun merantau juo nyo di pemikirannyo. Iyo, makonyo, jankan jauah. Iyo. Baa mangko jankan jauah lah Mak Ambek tadi. Di zaman Pak Hatta se salapan urang pai marantau. Kan ndak banyak urang Minang marantau. Iyo, iyo, iyo. Ndak lo pai marantau, pai sikola namo. Pai sikola, anak dagangnyo. Ya. Barasilnyo ndak? Iyo, iyo, iyo. Kalau tahunyo gadang baniah tu lah kalua lah. Nyo lah baliak-baliak. Bialah fisiknyo di siko juo, buliah fisik siko, tapi pamikirannyo. Ah, tu paling tidak, ah, tu nan ingin Amak Gajah. Jadi bialah nyo di siko juo, di siko nyo kah. Tapi kalau istilah Dunia Dalam Berita nyo tonton juo. Iyo. Kalau manonton namo gue, iyo. Indak carito saluang, saya bukan mangecekan saluang, saluang lah jaleh kah. Iyo. Ko pasamaian kah. Tapi pamikirannyo jauah ka muko. Jauah ka muko. Jadi perantauan pikiran tu, manggadangan baniah tu, seolah-olah kita harus punya pikiran yang sangat luas. Dan itu, apa, menguasai dalam pola pikir tu seluk-beluk tentang kehidupan banagari. Kalau banagari lah duduak, banagara salasai ko. Iya, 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 iya. Berarti mungkin bisa disimpulkan mode ko, Mak, bahwa urang Minang itu urang nan disiapkan untuak selalu marantau. Setidak-tidaknyo tadi, setidak-tidaknyo pemikirannyo marantau. Iya. Jan sampai takuruang. Tu nan acok nan manyabuik si anu tu, kawan awak tu, si Edi Utama tu. Jadi marantau tu bukan hanya fisik, marantau kebudayaan, marantau, cek ka mereligi. Ah, iya, iya, iya. Kalau bung tu, oh, majalian, ya. Marantau pemikiran, marantau iko ko, sangat. Dan amak setuju jo pemikiran bantuak tu. Jadi tidak hanya marantau dalam bentuk fisik. Indak cando koncek dalam tampuruang doh. Ya, indak cando baniah di pasamaian doh. Iya, iya, iya. Mangko kalua lah, mangko ka jadi. Ah, kalua lah, mangko ka jadi. Bahwa marantau wajib bagi urang Minang, dan itu adalah darahnya Minang. Satidak-tidaknyo, kalau fisik ndak kalua, pamikiran jan dikuruang. Jan dikuruang. Kalau pamikiran pun lah takuruang, ndak ado lai. Habis. Barangkek Minang, Mak. Barangkek Minang. Jadi itulah, Mak. Ya. Carito kito, dunsanak sadonyo. Mungkin saketek di awal tadi, dimulai dengan pertanyaan, disudahi jo di kesimpulan saketek di siko, bahwa urang Minang dikunci takik, ya, Mak. Bahwa kalau ndak lo lah ado parantauan urang Minang, indak sekedar tanah parantauan urang Minang udah, ndak tanah lai doh. Ndak ado parantauan urang Minang, terutama pamikirannyo, mangko di saat itu ilanglah Minangnyo. Kalau nyo hanyo bakutak-katik di siko, suduik dapua namo. Ah, tu, dicak langan bak langan, cak bati bak bati, ndak tantu lo pambaharuan, parubahan sesuatu-sesuatu, mangko Minang mungkin akan cacat bantuaknyo di dirinyo. Iya. Di dirinyo kan, ndak Minang sado yo dah. Ndak. Jaleh, pi ko lah berang lo nan manonton, Mak. Iya. Jadi, mungkin itulah, Mak. Mudah-mudahan carito kito bisa diambiak lah hikmah. Seperti biaso, kami hanyo bisa mamulai, maakhiri ndak kami doh. Carito nan kami lakukan ko manyudahan awak basamo. Jo pikiran awak. Ah, iyo, marantau lo lah. Marantau lo. Marantau lo lah. Karano kami, Saluak Kreasi, hanyo salalu mamulai, indak manyudahan. Kanapa mode itu? Karano Minang ndak bisa disudahan oleh kito atau satu duo urang, wakatu nan pendek ijak. Ah, kapado kito basamo, kalau ado nan paralu ditanyokan, silakan tulis di komentar. Karano sasungguhnyo, tantu kami ndak lo kasadonyo panuah tajawek ataupun takana. Jadi, kok ado nan ka ditanyo, silakan tulis di komentar. Sakali lai, kami dari Saluak salalu maingatkan, apo pun nan kami lakukan ko bukan mangatokan kami hebat, bukan kato putuih, tapi kato mamulai. Kami dari Saluak Kreasi undur diri. Kapado kito basamo, mohon maaf kalau ado kato nan salah, namonyo kito basurah jo bagurau. Ah, kapado Mak Katik, terima kasih, Mak. Ya, sama-sama. Ah, akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.